Último participante para esta competencia, Fred Jenkins. Trwy'r drysni a'r anialwch ar hyd y ffordd yn glai, I lawr I lan yr afon ar fore teg o fai. Dora do, dora do, dora, dora di. Mi glywais lais y reos yn tiwnio yn y coed, ac roeddwn i'n ein disgwyl fy nghariad gorau rioed. Dora do, dora do, dora, dora di. Pan gwrddes fy nghariad, a hynny oedd yn gas, rhwng breichiau bachgen arall yn cael ei charu'n glos. Dora do, dora do, dora, dora di. Mi gydies am ei chanol, gofynnes iddi hi, dewiswch un ohonom, y gorau gennych wi. Dora do, dora do, dora, dora di. Tebagus ganddi, a hynny oedd yn gas. Ni wedai ddim heno fod un yn well na'r llall. Dora do, dora do, dora, dora di. Dowch yma nos y fori, cewch wybod gen i'n glai. Os cwrdda fy nghariad, ma dawa fach i'ch dau. Dora do, dora do, dora, dora di. Wel, diolch yn fawr iawn. Yn gysylltiaeth yma mor hyfryd.